Trí dó héan náid beo tá muid beo tíochaí bhíon an seo ag léamh na nuaíochta as Éireann don céir é an dáta sé an 8 mí bhean fór 2016. Níl túide agam go fóill cén fá bhfuil an focail fáirteach scríofa síos agam. Ach, ní bhaineann sin le hábhar, leanfaí mé a raibh. Táthar ag rá go dtúrfar bhreis Sochar Linbh do dhaoine atá nua fostathe. Háidithe tuismitheoirí atá income íseal. Dar leis an aire chosaint sóisialta Regina Doherty Iopfa le héad de hismitheoirí ardú sna hícíochtaí Sochar Linbh. Ach ar nó seo iad na fógraí aonmuid a gúnaí raibh an gáineáisnéis. Ná creid tada go dtí go bhfeice tú scríofa síos é. Tá speisialtóirí súl sin Máinlíocht dochtúirí súl ag éileamh gníomh faoin dhéar chím sna listí fanta. Tá 2010 go léith daoine listí feitheamh do obrádí súl. Agus 38,000 eile ag fanacht choinní seachtracha sin cóidú orthab mar áthair seachtracha sin figúrí uafásacha. Níl is agam cén fá gur chás leis an examinar an scéal seo ach seoladh áthairchár is sordu chun do bhaile clia go gluaich éigeandála I gcathair Corcaigh. Ní fios cén fá go gcuirfí áthairchár a bhí lonathe chomh fada ó chathair eile go dtí ach sin mar a rinneadh é. Tá fiosrú súl I le cór Creidmheasa I Corcaigh. Baintach le airgead, méid airgead sús go dtí €200,000. Fiosrú leanúnach tán sna mírialtachtaí airgead seo agus leanfaí an fiosrú raibh go ceann riamh míonaí eile. Well, tá feidhmiúirí as Uganda níl túide agam cén fá bhisiún bhailithe eolais go dtí an Comórtas náisiúnta treafa. Chuirt bhailithe eolais, bhí sé agam an táim ar fad.
níle sagm ceir tuisi de gíre fáile meach. Ní úsáidte nach focail amháin I léhann méid seo junket ach réidir ná cheartm a lehéad rá. Well, cheartm an focail I cleannas nó nasca a úsáid faoin cheangal atá á dhéanamh idir chuan Corcaigh agus chuan Sydney na hAstráile. Ach tá peananna arsúl chun an dá chuan nasca. Is siad Corcaigh tá Sydney agus Corcaigh chin de na port inmhir is dócha. Dina hinmhir náisiúnta is mó dain. Ní hís nó focail atá weim. Ach Calafort is dócha. Cala. Dúsáid mé an focail cúin ar Nuacht, ní hanan cúin agus náit ganglion tú bád sús. Calafort mar sin. Ne, Calafort mar sin. Scrífa mé Calafort síos. Tá sé hagam ar nó ach mar sin féin. Cala. Déir an daoineáirimh go bhfuil tugann an daoineáirimh le tuiscint go bhfuil níos mó infrastruchtúr rothaíochta ag teastáil. Tháirg na torthaí ard an riachtanas go neisteofaí níos mó mhairg din iompar poiblí. Ach má bheanaíonn tú níos faide níos géire níos mine isteach sa scéal aice tú go mhaininn seo le Corcaigh a bháin. An riachtanas ina sagm úsáidtim riachtanas an támar fáideach. Ní sagm an sin an focail. Gá riachtanas. Ceann go leor riachtanas. sé tá tiománaithe cuireadh an dlí orthu I le an muidir seasta chun an dlí a chur ar an stát daobh na muidir seo. Is cosúil go bhfuil na scórtha ag dúiltú comhaibbriú a dhéanamh leis na Gardaí. Ní léir go bhfuil an scéal róthaléir. Tugann an scéal as bhéarla le fios go bhfuil na Gardaí ag muise bhfuil nó gaeilge neamh. Ag lorg achomharc. Achomharc. Is nó chásanna ach
Ní ddóilem gur bíad na gádaí atáid le ga chomharcach na timánathe. Ach, racha mé ra. Tá RTE sa tóir nó sa molach nó na sála úsáideoir chúntais Twitter atá mídhílis is cosúil. Tá sé Tá RTE ag fistrú cétátaí fírs in na chúntas Twitter seo thugann le fis gur ag chur smaointe stúrthóir, ní hé stúrthóir é, ní hé. Sin scríb síos cé go bhfuil an focail sin am le fada. Leis ceann. Tugann an cúntas seo le tuiscint gur bíad túidimí léideóra seanmhonathe in RTE atá á gur inniúil. Inis. Sin méid níl mé gur réon rud rá. Dhéanam mé ra. Tá éire chun an chéad chéim eile de na chainteannaí breithimachta bhlocail. Níl suime gan rialtas ligint don idir bheartaíocht leannacht a rai. Dar leo níl an chabidlíocht seo ag tuairteáil mar is ceart na fadhbannaí leis an teorainn idir na 650 ó dheas agus na 600 ó thuaidh. Tá an taoiseach agus beirt de na hairí rialtas ag fiafraí an bhasáilfar sin an tochtú leasú don bhunreacht má ligeann sé do ceadaíonn sé rochtain dhinmhile sa chéad ráchaidcíistéach den tuirseas. Agus tá ceistúnaí go leor má cheart rochtain neamhsríonta don dhinmhile cheadú. Well, sinna méid, sin iad na scéalta móra don Máinlíocht. Bhuiomhann an fáil amach céim fá go bhfuil fáirteach mar héama go miniup tugadh sé amach tócha idir an dá lín Cleamhnas oribh go léir agus tásúil agam go mbeidh muid a chainte arís sa bhhaid. Tógaí go bugaí agus beagh láideasa go slán.